Siapa ini? Mantap. Tanang sih. Hah? Pokoknya makang pa satu. Amba Monga. Pe mai deng dorang, eh? Setang deng dorang. Makang. Makang banya-banya. Dorang kira ini, torang ini. Ah, kiapa, Meam? Iyo, baru basiap-siap jo, kong torang so mo OTW. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teruntuk para tidumale-tidumaleku? Apa kabar teruntuk Boronjo Angganga? Apakah kau sudah sakit-sakit? Ya. Kenapa dong kamu itu kalau keluar pakai masker? Jangan pakai masker dong. Ah, kamu itu kan kami tahu lagi di Pinolosian. Basambunyi jo sayang. He mo sukari ati. Masusa. Masusa te Boronjo Angganga itu masih susah. So susah dorang, so susah. Tetap ngoni mo pulang. Halo, mana Alfian? Ini ke ini mamon tu botol penting li ini ke iti. Jatah he mongola. Orang tanya-tanya pa Alfian, jatah mamon tu botol penting iyo. Tidak mo ambe pa, bikin apa mo ambe pa ti mama iya? Ada kabar bagus ya. Sekarang mereka lagi kesusahan. Mereka sekarang lagi bertengkar. Oh, spill rumah dulu, guys. Tante La mo spill rumah dulu, ya. Iya. Ini posisi rumah saya ya, guys, ya. Oke, ini bas-bas ganteng ya, yang lagi ngopi ya. Bas-bas paling ganteng, apalagi Bang Arnold ya, atau dikenal dengan Bang Aldo. Teruntuk para janda-janda. Oke guys, mo spill-spill rumah dulu. Eh, tunggu dulu. Maton boti, eh. Masya Allah, gaga rumah Tante La, iyo sayang. Alhamdulillah, kasiang. Allah ada kase kelebihan, ya. Lewat kelebihannya Tante Lala ini, guys, ya, lewat mulut. Yang kita pe ini kwa, ambe mana apa? Hayang? Apa dulu? Kita pe ini mahan dulu, cuma ngana lia, tarobe. Mo lewat ka sana pa bas-bas. Dong so mo keker-keker kamar, so mo sange kamar, dorang mo dapa lia ini daster tarobe. Guys, itu te Boronjo Enggengo, ya, te Boronjo Angganga itu, mereka lagi kesusahan. Mau disuruh jemput, ya. Mereka mo disuruh jemput di Pinolosian. Huang botulo puntingi yo. He mo mundu botulo puntingi yo mo suru-suru jemput. Jatan he apa? Jatan he mondo liong bulio. Ada baku nae kamari ngana di sana, ngana kong ngana mo susuru jemput. Mo susuru jemput ka sana pa orang. Ngana pe suka sandiri, ngana pi babakunai-bakunai deng kita pe om, deng kita pe tante pe suami, baru ngana mo susuru jemput, huang punting mo mati. Nintau kapan ngana mo mati, sayang, ha? Kalu ngana mo mati, hei, Boronjo Angganga. Kalu ngana mo mati, mo mampos, kita sanang, ha? Kita mo beking kamar ngana pe 7 hari 7 malam, ha? He? Oke, guys, kita langsung, apa ya, spill-spill dulu. Alhamdulillah ya, sudah ada peningkatan untuk orang bas-basku yang lagi kerja. Pas satu, kuat. Harus kuat ya. Tidak usah banyak pikiran ya. Tidak usah, masih ganteng, gagah dan perkasa ya. Oke? Coba bilang hai dulu. Oke, guys, ini bas-bas gantengku yang lagi sementara. Tunggu. Iyalah. Oh ya, boleh, boleh, mau lewat. So ulang nae do tu badan. Ya Tuhan, Tante Lala pe badan ini, ngoni suka tau, kalu pake daster bagitu. Coba kalu pake span-span, ngoni bilang kamari lagi so kuru, so langsing. Boleh mo permisi? Atuh. Oh, iyo. Sapa le ini, lancar terus rezekinya Tante Lala. Iya, halo, lancar dong, alhamdulillah lancar ya. Pokoknya selalu tetap bersyukur. Tunggu guys, Tante Lala masih balia-lia dulu dong pe kerja ini dia. Ya, alhamdulillah ya. Gaga rumahnya Tante Lala. Alhamdulillah sayang ya. Pokoknya ndak sangka-sangka Tante Lala bisa sesukses ini ya. Alhamdulillah, ada banyak tanda mata yang Tante Lala miliki. Itu mobilnya Tante Lala, karena memang lagi sementara bikin halaman, lagi sementara bikin halaman rumahnya Tante Lala, masih sementara pengecoran. Oke, sama bas-bas ganteng, bas-bas yang tidak ada duanya dorang pe monduhu, guys. Ah. Ini ada beking bagini karena memang depe tali harus pake tali aer dang. Apa dulu? Karena kan kalu Tante Lala mo tutu samua ini panas. Kong tatutu. Minta jo, ngana pe lala mulu deng ngana bagas. Bas-bas lagi sementara, kalu ini, ini dong beking bapot supaya boleh mo tanam akang bunga, mo tanam akang pisang, mo tanam akang batang pisang, rica, tomat, bawang, mo taru di muka sini. Halo, iya halo juga sayang. Tante Lala, IP berapa maksudnya? Oh, Tante Lala ndak jaga bacari, Tante Lala ndak jaga, nyanda ada niat mo bacari asisten rumah tangga ya. Belum ada niat bacari asisten rumah tangga karena Tante Lala nyanda ada kerja. Hei, karena Tante Lala nyanda ada kerja. Baturus jo Uti, so mo ta bacirita lama skali lagi ngana mo bacirita deng kita. Buang penting oti. Tante Lala tinggal di mana? Pa Tante Lala di mana-mana, pa Tante Lala pe rumah no di Suwawa, di Limboto, di Manado. Pokoknya Tante Lala kasana kamari no. Di mana? Di Manado, di Gorontalo dang ini. Di Jalan Sea, di Limboto, Pone. Gaga dang guys, sadap kalo macam ada rumah kong depe halaman luas kong panjang. Ini no tu hari yang Tante Lala mo jual, 400 juta so deng isi. Mar karna dorang bibi delati. Karna dorang bibi delati, jadi Tante Lala nda jadi jual. So tau daripada dong tawar 375, so tau-tau Tante Lala pe doi Tante Lala ini jo se trus kong Tante Lala bekeng. Iyo, sadap. Bagus dang kalo macam torang ada rumah kong depe halaman panjang bagini luas. Bagus to. Kalo torang ada rumah kong bisa dang kalo macam ada rumah kong depe halaman nda ada, kong cuma kacili, sempit. Kalo ini depe halaman ini luas, kong panjang. Jadi, ya, mo biking acara sini kan boleh mo pake akang depe halaman. Halo, Eming Abidin. Oh iya, bas-bas, bas-bas, ngoni tanya bas-bas, dorang dari SPN, Batudaa, ada yang dari Tabongo. Kalu ngoni suka bapangge, ini kan sadiki lei dorang pe karja kan pasti so mo abis, so mo klar. Masih dorang mo balanjut dua lante sih di blakang, Tante lagi mo suru lanjut babekeng dua lante di blakang, cuman Tante Lala masih mo ka Palu dulu dang. Jadi masih ada mo se Ada bilang pa Bas-Bas, kase klar dulu ini Tante Lala pe halaman. Soalnya Tante lagi mo ka Palu, mungkin barang 2 minggu di Palu. Ah, baru Tante Lala lanjut langsung di blakang. Tante Lala tidak tanam yang tajam-tajam itu pagar supaya tidak gampang. Tante tidak yang tanam-tanam tajam-tajam. Apa itu mo tanam, Pak? Mo tanam kata di atas, so? Dorang bilang Tante Lala tidak tanam yang tajam-tajam di atas. Oh, sudah jo. Sudah jo, soalnya di sini Brimob. Eh, Tante Lala pe rumah baku muka deng Pak Kasat, eh. Baku muka deng Pak Kasat sana, eh. Oto-oto polisi, eh. Oto-oto Brimob sana, eh. Tante Lala pe muka napa baku muka deng Pak Kasat. Oh, sana tu oto-oto Brimob. Kong di sana ngoni mo maso kamari ada depe portal. Nda sembarang maso, mo maso kamari kase sadia KTP. Mo sadia KTP, kalu mo datang kamari biar le ngoni mo cumu Tante Lala, Tante Lolo, tetap se tinggal KTP. Baru mo datang pa Tante Lala di sini. Nah, jadi bagitu no, guys. Jadi so nda perlu mo pi pasang-pasang pica botol di atas, sudah jo. Tamba-tamba urusan apa dong so bakarja. Penting Tante Lala so spill-spill, ini skarang dong pe hasil, guys. Jadi abis klar ini baru torang mo lanjut di blakang. Tapi Tante Lala masih ada aktivitas dulu, masih mo keluar daerah. Tanggal barapa e? Mungkin nanti jo, insya Allah nanti mo posting kalu so tanggal berapa dorang mo suru berangkat, baru mo berangkat. Cuman Bas-Bas kase klar dulu dong pe karja no. Tanam pisang. Mai. Tanam sapa pe pisang? Alfian pe pisang. Kita sambut ya, kita lihat di sana. Mohon maaf ya, rumah belum sepenuhnya terisi. Karena memang rumahnya juga ini masih baru ya. Cuman hordennya sudah dipasang. Ini Tante Lala pesannya dari Multazam, Multazam, Multazam Gorden Gorontalo. Ya, belum sepenuhnya terisi. Karena Tante Lala di belakangnya mau lanjut dua lantai, tapi nanti. Se klar dulu samua, guys. Oke, ada Bapak Alfian di sana dengan boneka Mami Poco. Tante Lala, boleh mo pasiar? Spill basi-basi dulu, Tante Lala. Sudah konding, konding sudah. Tante Lala so spill dorang tadi. Tante Lala so spill-spill pa dorang tadi. Kurang tanya-tanya rumah di mana, rumah di mana. Ini orang-orang ini dia. Biar dorang so tau ini rumah di mana, lagi dorang tanya tanah. Bikin nafsu. Mana kita pe tongsis pa satu, eh? Ini kita abis ba live ini. Mari jo pa satu ba live torang. Mo ba live. Yang, tapi tongsis mana, eh? Ambe kamari. Mana? Oh. Ya, siang jo, eh. Biar dia so taru di atas di situ tadi. Iya. Tidak pake jilbab lo. Sini pa satu. Si Kenje itu ya, alias Kejeng-Kejeng, dia lagi syok ya, melihat dirinya yang sudah kurus ya. Sini. Mo cari jodoh di sini torang. Halo. Spill sampe dapur. La ilaha illallah, bukan main ngoni pe kepo ini. Coba ngoni buka jo Tante La pe video-video sebelumnya. So talalu ngoni kong nanti ini ngoni mo lia kita pe rumah ada jadi. Eh, masih sementara ada bangun. Ini kemarin-kemarin ini ada ba live di dapur, ini ada bafeto, riki ada pirang kita pe om. Hah, mo suru spill sampe dapur le. Oh Tuhan. Ini jaga spill-spill ini dari kemarin-kemarin jaga spill. Hari ini kita akan aktivitas mau ke Polres dulu, guys. Habis itu kita lanjut ke Kayu Bulan Batu Daa Pantai, ya. Halo, Tante Lala. Tante Lala boleh pinjam doi? So nda ja bakase pinjam doi, setang. So nda ja bakase kase pinjam doi. Di Gorontalo bin. Maksudnya? Siapa yang ada di Gorontalo bin? Eh, kita so basiap-siap jo dulu pa satu, eh. Iya. Kan ini dorang kan so mo, ini kan so jam 3 lewat. Habis itu torang so mo lanjut. Sadiki lagi. Iyo. Guys, bagitu dulu, guys, eh. Nanti torang lanjut-lanjut ulang. Nih, baru torang mo OTW.